Cek bucir lah. Ya. Teh, teh, teh. Ha? Jadi bantuan untuk Melayu uroe nyoe, bantuan banmandum harus ka stempel. Ka lagèe dengan stempel Lembaga Aceh Peucit Peduli. Si jadi. Nyoe Melayu uroe nyoe, tapi nyang ka u likot gohlom tatempel karena seumantong dayah aktif di Aceh, buet nyoe akan lôn perjuangkan, lôn lakukan seulama mantong umu lôn. Insya Allah. Insya Allah, seumantong dayah di Aceh mantong aktif. Nah, bantuan, wakaf atau sumbangan dan juga dukungan terhadap misi yang mulia nyoe. Misi Lembaga Aceh Future Peduli. Ha, peduli santri kurang mampu. Nah, insya Allah. Nah, dari tahun 2016 takeureuja uroe nyan sampai uroe nyoe leubeh kureueng nyang ka na data, alhamdulillah ka na 500 leubeh. 500 santri nyang teurimong bantuan kitab. Hamba Allah nyang ka bantu, walaupun 100, 200, nyoe sangat untuk nyoe kitab Al-Jarimi. Nah, nyoe nyang akan tasumbangkan cit, insya Allah dalam uroe nyoe lah.